Molweni bantu benkosi, xa uphela unyaka andizoba nayo nengoma ke ngoku ezimbi iindaba zithi eli themba ndithetha ngalo ndilenzela endleleni. Umntu ndim ebeneplan uba ndizawufika ndilenzele endlini. Xa ndifikayo ndingumntu usendleleni, ndisuka eWales, bendiye eWales ndiyabuya ke namhlanje. Nako ke xa ndifika apha imoto yam mos yile ihamba itshajo. Xa ndithi ndiyatshaja ndifuna utshaja, iitshaja zakhona ezimbini azisebenzi, kusebenze iyi-one. Kukhona abantu nje about 3 abalindile already for ukutshaja, so ndehlelwe yileyo ke. So oko bendihlele apha kule center endikuyo ndilinde utshaja, inobe kungubani ngoko ngo-2:30. So asizoba nangoma, akuzobakho excitement. Niyandazi ndingumntu othanda uba excited xa ndisenza into, but akho excitement ke ngoku because yonke le nto inditheza amandla. But andizothula ke ngenxa yaloo nto, ndingawenzi umsebenzi kabawo lo afuna ndiwenze ke namhlanje. Ukunigqibela kwam ke ndandingumntu othwala impahla ohambayo oyofika le e-England. Ndafika ke guys e-England, ndizawuyenza ibe mfutshane ke incoko yam, ayizohamba as planned. Indaba yanamhlanje akuhambi kakuhle tu, uyabona siyaplana sigqibe bela bheki kwela lizwe lithi uplana kokwethu kodwa ukugqiba kukabawo. So ndiplenile mna, ndigqibile, izinto zihambe according to my plan. Akho nto ibitheni ke, okubalulekileyo funeka ndidlulise nje le message. Nantso nje into ebalulekileyo. Bendithi ngumntu ozanichubela ibali lam lokuhamba kwam eWales. Ndafika e-England, kwahamba njani andisazongena kakhulu kulo, ndizawuthi nje kancinci ndidlule kulo. Ndifikile ke guys nje nditsho eWales, ndafika ke ezaseWales nazo iinkinga zindilindile. Kusemhlabeni mose apha, ugqibela kuhamba kakuhle, ungaziba kwenzeka intoni, ziphinde zikulahle phantsi izinto zasemhlabeni. But ayithi loo nto beka phantsi iintambo okanye nikezela. Ndifuna ukuthi namhlanje bendingazothetha, yazi bendingumntu obeziplenela uba andizothetha kude kufike ixesha elirayithi ngokweyam ingqondo. But ngokukabawo kufanelekile ndithethe noba ngamazwi 2, 3. Ndivuke ngo-4 namhlanje ekuseni, ndivele ndaphathwa ubuthongo ebusuku, bakhawuleza ndalala ke akho nto. Xa ndivuka ekuseni ndivuke ngabo-4, indimele into ukuthi mandithethe, ndidlulise umyalezo noba 2, 3, even if ndingazongena as planned ngenxa yale meko ndinixelela yona eliphantsi kwayo yoba ndizibone ithemba lam ndilenzela e-restaurant. Yes, so ndibhidekile, andazi noba ndiqala ngeyiphi ke ngoku, but ndivuke into ekufuneka ndiyithethile. Leli lizwi liphana ku-Izililo ngochapter 3 verse 22 ukuyotsho ku-27. Into ebangela uba ke ndihlalele leli lizwi, ndizama ucinga inoba kutheni eli lizwi lindihlalele and kufanele ndithethe ngalo. Ndithi mna ndimke ndingulo excited njengoba nditsho ndafika e-England, ndisho izinto zohamba ngoline. Azihambanga ngoline zonke nje, akuhambanga ngoline. Izwi ke ubawo andimele ngalo uba funeka ndilidlulise before unyaka ube uyaphela. Xa uphelayo kubantu abathe go through izinto ezibuhlungu unyaka wonke, umntu ezama ubhalansa impilo, ayibhalansi. Unyaka uphelile, namhlanje lusuku lokugqibela. Ndifuna ukuthi kuwe mntakwethu ungakhalali, ungamkhalali uThixo, unganikezeli kule ndlela yokuba izinto zingahambi kakuhle sisonke. Abantu babukeka izinto zabo zihamba kakuhle, nam ndingomnye wabo. Xa abantu bendijongile bandibuka impilo yam nje ihamba ngoline, hayi kunamaxesha kube ginqo straight, but kuyadluleka kwezi zinto, into ebalulekileyo. So izwi ekufuneka ndithethe ngalo ke leli lithi, ingoma ebendiplene uba ndiza kuyicula ibisithi sidlula ezintweni ezinzima kodwa njalo siyanqoba. Andithi ngoba ukhona esihamba naye. Xa sihamba sodwa kunqobeka nzima, kodwa xa ekhona uThixo wethu esithembele ngayo kuyadluleka kwezi zinto. Mandingene ke kweli lizwe kucaba lindiphethe, oko bendivukile lahlala kum, kuze ndinyanzeleke uba ndizoplana uba ndizawuthetha namhlanje. Ithi into yakhona, kungenceba zikaYehova le nto singagqityelwanga ngokuba azipheli iimfesane zakhe.
zintsha imiso ngemiso. Kukhulu ukuthembeka kwakhe uYehova usisabelo sam, utsho umphefumlo wam. Ngenxa yoko ndiyakuthemba uYehova. uYehova ulungile kwabathembela kuye, kumphefumlo omfunayo. Iqhubeke ke ithi, kulungile ukuba umntu alulindele ethe chwaka usindiso likaYehova. Kuyilungele ukuba indoda ukuba ithwale idyokwe kwasebutsheni bayo. Right? Itsho ke le vesi okanye le nto uThixo afuna ndithethe ngayo ukuthi kwizinto zonke esithe go through kuzo funeka singamlibali ke uThixo, and kufuneka ecaleni sikhumbule uba konje ungubani. Le ndawo ithanda le ndawo ithi ke uYehova usisabelo sam, utsho umphefumlo wam. Ngenxa yoko ndiyakuthembela kuye. Ndiphinde ndithande le ndawo ithi uYehova ulungile kwabathembela kuye, kumphefumlo omfunayo. Meaning uthi kufuna umntu omfunayo, akazonyanzela mntu ngoba makamthande okanye amkholo. Ngumntu okufuneka abe nguye ukhangela uThixo okanye omfunayo uThixo. Ndizibonile ke guys kwamna ndifika kula England ukuthi yeyi uThixo kwakhona ke mandingamshiyi ngasemva, mandimfune uThixo, khandimncame ke guys. Zandehlela ke ezase-England izinto nazo khazi ndiyeke, but ayithanga loo nto mandimlahle uThixo. Xa uzawuqala ke unyaka siwugqibelisa lo nyaka losikuwo ngomso kuyasa ekuseni njengoba nditsho, if umntu izinto zakhe azihambanga as planned okanye njengoba ebecinga uba uzawukwenza njani, kuthini akuhambanga noyibenye ngaloo ndlela, ninganikezeli bantu bakaThixo, ninganikezeli nali ilizwe lisixelela apha ukuba uThixo lufuneka sithembele ngaye. Esi scripture ekugqibeleni ke siyayithetha into yoba nokuba kukhona ubunzima, ukuthembeka kukaThixo kutsha qho intsasa namalanga, kunika ithemba lokuqhubeka kwaye kukhuthaza ukubekezela. Ndingomnye wabantu ke ababekezelayo endleleni. Nje nditsho ndibukeka impilo yami ihamba ngolayini, ayihambi ngolayini tu amaxesha amaninzi. I guess sizawuphinda sibuyele ke kule ncoko because bethuna njengoba nditshilo ndisendleleni, qha bekufuneka ndikhawulezise ndidlulise esi scripture umntu kaThixo aqhubeke angene ngaso esi scripture kunyaka olandelayo, engalilahlanga ithemba, enethemba uba uThixo nakulo nyaka uzayo ulungile and uzawuyitshintsha imeko ngexesha elifunwa nguye, ngoba ixesha lona ayilo lethu. As much as uba siyaplana sigqibe, ayilo lethu ixesha. Right. Okunye ebendifuna ukunixelela kona yile nto yokuthi ndiyaphazamiseka. Uyazi azange ndicinga uba ndizawube ndihleli apha ndibe ndithetha kule mall. Abantu bayaphithizela apha, ingqondo yam ayifunctioni ncam kwamna njengoku. I think kuzawufuneka ndibe ndiyishiya apha le nto, ndizawuphinda ndibuyele kuyo mhlawumbi ke next year. Right. Ekunye ebendiyifuna ukudlulisa kancinci, ndiyazi uba abantu bebelinde incwadi ngoDisemba. uDisemba ezibabe ndiphelele incwadi izawuphuma, ayiphumanga incwadi bantu bakulo Yesu. Nje nditsho ufika kwam e-England ndifike nezakhona zindilindile, ixesha lokubhala digqibezele langafumaneki. So incwadi ningakhathazeki, iyeza incwadi, sizawude siyigqibe ke bethu. Andifuna ubeka xesha this time ukuthi uzayigqiba nini because zininzi ezi zinto, but ndiyafuna nje ukuthi ebubini nasebumnandini uThixo yena uhlala enguThixo. Zagqitywa incwadi, azagqitywa, uThixo usenguThixo, akho nto ibitheni. Right. Zikhona ke guys uThixo izinto andenzele zona endirhalela ukungqina ngazo, but andikho comfortable ukuthetha ndikule ndawo ndikuyo. Ispace sam nje asikho right. But ndiyarhalela ukungqina ngoThixo, ndithethe ndithi ebunzimeni endifikele kubo nase-England uThixo uye waphakama. Uthini uthi it's a question for you. Buza ithi ndive ndisenechance yokuphendula because nje nditsho andizothatha xesha elide, ndizawukhawuleza ndihambe apha. What language you guys speak? IsiXhosa ithi I'm speaking IsiXhosa. Right. So ndiyafuna ukuthi uThixo guys ube mhle kwezo meko, waphakama uThixo wandiphakamela. I guess izawuba libalele elinye ixesha because andizokwazi uthetha le nto bendifuna uyithetha,
but at least imessage le bekufuneka ndiyidlulisile yona ndiyacinga uba idlule. Umntu ekufuneke iye kuye izayofika kuye ethi umcimbi wethemba nezinto ezingahambanga kakuhle. Okubalulekileyo guys, umphefumlo nenyama usahlangene, unyaka uphelile, uThixo sithwele kwezo meko. Ndiza kuyishiya kanjena guys, sizawuphinda sizame hopefully uqala unyaka, I don't know uba nini, but sizawuphinda sizame ethubeni. Ukhona ke iplan esasinayo sisithi umntu uzawuthi ubufuna ukungqina into eyenzekileyo entle ebomini bakhe wafumana izinto ezithile kunika abantu bami ithemba abuye angqine. Usisibongi ke guys ebezawungqina, but usisibongi naye usadela nezakhe okwangoku. Ndanditshilo ke uba umntu ofuna usebenzisa le platform kanika abantu yayingunika abantu bami ithemba ngoko. Uyawundibhalela ke phana kwi-email yam, i-email yam ethi yolisa8306@gmail.com. Sibuye ke size nestori sakhe kwenzeka uba kukhuthazeke nabanye abantu. Ndiza kuyishiya apho ke namhlanje guys. So okwangoku akho mntu owabuya ke wathi yena uye wafumana ntoni out of ithemba okanye yintoni arhalela uthetha ngayo angayithetha kuphile the next person, because iplan kukuphilisa next person. Asingogqirha sonke mosemhlabeni, but uThixo abanye bethu usiphe imilomo, ubuvula umlomo uthethe something kuphile the next person. So mandivele ndiyishiye apho guys, sizawuphinda sibuye sithethe kungekudalanga ethubeni uThixo evuma. Yes, thank you so much. Ayana.